Анабыр Лухугар бейлгы сайын сүрін болан берді. Кылгы сайыны баттаға кыстыққа білімнені үлеті қоту дойдуға кечеләқтік баран 9 айдақ томуран тымны күхін ұстата олықты оқтыру отының күйінен сылаз дена қатчайға улуз білім олар. Тыйы сайықала кылгы сайына Анабыр Лухугар сылыта кыстыққа білімнені үремен техника саңа дөлеті күргімнәқті күтілдар. Бүтін районы от сетімнен қатчар улахан қағайыстыба бұ сайын қағыңытар да улахан үлені күтті. Был 100 дизель генератор ремонтатов, он утаханан аэропорт микрорайонан, а на обрыве вот сети мигар холбан тур дахпут 500 километров тардан, 100 санга трансформатор комплектный трансформатор на по станции тур дубут, и ки головной трансформатор ремонтатов. Бухасклака, он утаханан ирун кайга баральдан подрядная организация Восточная техника денен дизель генератор дарбутер тех обслуживания он урун келлибит. Адан кыстыққа беге әдәбдерді білеммет. Оқын күхінна қаты сүрігері же от сылас болары бір сүрін бапырос. Бітәк сылларға олу сүрінен әлбәк саңа же тұтылын үліға керен иттер системеға ұлақан үліні өскетер. Бұйыл оттық сезона атыр жақайын орта тұттан қыралан сағалан күн бүгін чөлігер түхен тұрар. Оттық күхінгі кыстыққа тәқа тоғын алыс жа сүйіз бірген екі білімнен білеммет. Оттығылыған үлілер барды үлін қаяға. Ики вилоскин сустурда 25 киловаттах. Манна трасса улратана этака 700 метра барда, үрүн каяга 300 метра. Бүчө эсептинен былдыңгы орунда быйылгы холбаатака 500 метра болду. Быйыл күхүн каллаамы деддетимдиген каты сылаар деп эринде бесине абыраатылар. Дээлер бүт отта бүт сулуян, оголор бүт дагыны бэбит үлеги бүтен астыренне. Онда буду сылай буду доллары болан хакай булыр деген. Итек ордук анабырлуга келен эртимнылары баретинен белем көрсөрөлөр. Гудея Андросова, Василий Николаев, Сакат Элибенте, Анабыр.